Oh, kaisa khobor kaham. Chini channel 1K kakha. Yay! Aboni bagwi norokno ang hambai tei kun. Dosto, norok to sawi mana, tabukni trending o jotto borokno twi kariwi sago sakani muhujak tongbaio jani jani partner ba. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Norok kaham khe uansugwi mankha. Ang Instagram ni dalsa video ni kokno se sawi tongo. Aswk da tongthok suk sukun manma kwlaina. Aswk da tongthok aram mano hwnma kwlai. Phaidi, chwngbo try khaina le ano. Phaidi. Twi kuplung khe tubkha eko swnamwi. Tabuk nai le ano, partner to kwrwi thaichungno. Kwthar thangwi. That's the moral of the story, babe. Mar khaino aram nango. Sajwk bagwi yasar nangliya ta. Bini rwchapmungni tarbuj line no khwnamani hoite tarbuj mangsi nainani muchungwi tongo. Saichung naikhe norok bai chapri rok hinjagano, aboni bagwi pal kheno nailai siwano phaidi. Basra rok mwsa rikhe ba kok rwk thangnai ma tong si bele ang ba. Mwsamung phungna bagwi da chikon sa chumjaknai chum khwna na. Oh, sawi mankha. Ri ni size maliya na ta bo. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। कुछ बोलूंगा तो विवाद हो जाएगा। बस, हवा निकल गई। Are, mas mane nai da khabele. Tawana di, hao kalai kala. Yasa narne bebang tongane. Elima nile marno. Kwlwima nugwi rogo, kwlwi rogo ta thumki do. Dima kaham chwla rok, bihik mamwi sakhe thopsa bo kok maya. Tamni bagwi sai jama. Phungni mai mui chawi jodi kok mankha hinkhe, horni mai mui ni obostha bahai wngnai amo borok kaham khe sai mano. Horni mamwi mane tamo amo, bedroom ni mamwi de. Dosto, boyos le wngwi thang phano, sakni hawas le kom ya no na. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Ekdom thik kok. Bwrwi bai bwrwi ba bujilaikha horni mamwi rokni kothoma rok. रहा नहीं जाता। Aha, o bemar ba Tripura hao srwk si erwi tong si bile. Eren tarai yokliya sak saka baka baka. Deha jaga phano si chenglai si bile. Wah, kya acting hai. Yak ayang se ayang se khlai mani wngwi thangkha acting. Logi o English no Hindi dubbing khlai rima hai khe bukhuk simi ula ula khaiye. Bhai, mat kar. अरे बहुत मनहूस लग रहे हो, मत करो, रहने दो। तौबा, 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 सारा मूड खराब कर दिया। Bechara bura, khawi manjak jagya o chapri rokni tongmung rokno. बिना टी-शर्ट की करता तो और मजा आता देखने में। एहे, रहा नहीं जाता। Buma bwsong, bori oi kaham swrwngdi hinwi bedam phiyogwi rohorma ba mujra se rwnglai tonglai sio. Dong khe tin bagwi amswkno naithokjak khe ba like, comment, subscribe khaidi. Hambai.